Hello ripengrang, nisengba sakantiko rimchaksoa Garoten Formula channel-ona. Sonibalo sawa sawa man·amo? Na·simang comment-o aganatbo. Anga na·simangna direct number-sa success ong·e man·ja indiba anga na·simangna 4 ending hon·a, bata kal·a, 14 kal·amo. 14 kal·a, da·ode ending de namen success ong·a. Aro anga WhatsApp group-o join ka·giparangnade mingsa 4 ending-ko on·aia, direct number de success ong·ja bisongnaba. 4 ending-ko on·a, mingsang ming single ending on·ane. Uarangde bang·en man·engen ine ka·donga. Uan anga group-o napgiparangnade single house, single ending mingprak on·aenga. Uan antio chang·gni chang·gittamde success ong·aengamo. Da·ode na·simangara sawa sawa man·a sonibalora group-o napgipa ba napgija gimikan na·simang comment-o aganatbo. Aro na·simang ending house ra·gija man·gija donggiparangba anga na·simangna second round-ode, second round-o anga na·simangna last chance on·ane. Last chance on·a. Ia second round-o anga house-ko on·achim 7 aro 2. Da·ode ending-ko on·aha anga 9 aro 4. Anga na·simangna direct number-kode on·atjaha indiba ianingko jujai kal·china gita anga on·ataijok. Ian dake kal·china aganama aganja na·simangkomo. 74, 47 kal·bo ine mingna. 74, 47 kal·bo ine mingnamo. Da·ode ian na·simangna ulta bulta kal·china gita agana 100% success ong·a second-o ne. Unigimin na·simang second round-koba video-ko nina gita gualnabe second round-o ba success ong·aia. First round-o sigenchim ong·ode second round-oba na·simang ra·na gita nanggen ne. Da·ode na·simang direct number de success ong·jaenga. Unigimin na·simang sakantian kema ka·bo. Aro na·simang chanchichipe anga na·simangnaba single house, single ending on·a apsan ianoba. Chanchichipe anga 2 house-ko on·engamo. 2 house-ko on·a aro ending de bata 4-ko on·a. Da·ode iako mingpraksan, iani value-ara, 2-ni value-ara 7. Salanti video nie na·simangba value gimikkon ma·sipileng nokmo. Aro 4-ni value-ara 9. Da·ode ian single ong·enga aro ian single ong·enga. Na·simangba ian dake men men dakgipako ra·na gita man·gen. Na·simangna aganatenga ne. Basakobade value-ba kal·aia. Unigimin na·simang kal·batade ia men men dakgipako kal·bo, value-kode by chance-a kal·aia ne. De iakosan da·alde na·simangna bang·gija uiatea, jemangan loss ong·a, jemangan man·ja, ending house ra·ja, na·simang comment-o aganatbo. Aro na·simang jemangan group-o join ka·na gita skengachim, na·simang join ka·bo, uno single house, single ending-kode antio chang·gni chang·gittam man·gen ne. De iakosan na·simangna bang·gija uiatai, na·simang angni contact number de sakantion donggen ine ka·donga, anga antio changprakde on·jringengamo.